Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna anak-anak ibu nu soleh-solehah? Bagaimana kabarnya anak-anak ibu yang soleh-solehah? Alhamdulillah, luar biasa, pasti bisa. Allahu Akbar. Nah, anak-anak dinten ayeuna orang sasarengan diajar bahasa Sunda sareng Bu Peni. Nah, anak-anak, untuk hari ini kita akan belajar bahasa Sunda dengan Bu Peni. Satu acan ngawitan pembelajaran, orang sasarengan ngabacakeun basmalah sasarengan. Sebelum masuk ke pembelajaran, mari kita membacakan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Atur nuhun. Dinten ayeuna urang bade sasarangan diajar pengajaran hiji nyaeta tentang nangtayungan sasatoan. Hari ini kita akan belajar pengajaran 1 atau bab 1 tentang melindungi hewan. Pada KD 3.1 yaitu memahami teks cerita pondok tentang penyelamatan makhluk. Nah, anak-anak, minggon kamari urang atau sasarengan ngabahas ngeunaan carpon atau carita pondok. Aya nu masih inget naon anu dimaksud carpon teh? Carpon itu adalah atau carita pendek ya. Carpon nyaeta karya sastra wangun lancaran prosa anu ukuranna pondok. Ya, carpon itu adalah karya sastra prosa yang ukurannya pendek. Kemudian carpon oge disebut carita pondok sabab eusi caritana relatif leuwih pondok upama dibandingkeun jeung carita nu aya dina novel atawa dongeng. Jadi carpon itu disebut cerita pendek ya karena isinya itu relatif pendek dibandingkan dengan novel dan dongeng. Nah, anak-anak, kalian harus lebih bisa memahami ya antara carpon, kemudian novel dan juga dongeng. Nah, anak-anak, minggon kamari urang atau sasarengan ngebacakeun contoh teks carita pondok. Minggu kemarin kita sudah membaca teks cerita pondok yang judulnya yaitu Mulangkeun si Pelu. Apa ya mulangkeun? Mulangkeun itu adalah mengembalikan Pelu. Pelu itu siapa ya? Pelu itu adalah nama ya, nama hewan. Nah, sekarang Ibu akan terjemahkan ya teks bacaannya. Kalian coba artikan 15 kata yang minggu lalu kalian sudah cari berdasarkan terjemahan dari Ibu. Mulangkeun si Pelu. Mengembalikan Pelu. Hiji poe Gali boga piaraan nyaeta peucang ngaranna Pelu. Suatu hari Gali mempunyai peliharaan yaitu rusa namanya Pelu. Nah, Pelu itu adalah nama rusa. Peucang eta teh pamere mamangna, Mang Engkos. Rusa itu adalah pemberian pamannya, mamangnya itu pamannya, Mang Engkos, paman Engkos. Mang Engkos teh asalna ti Bandung. Paman Engkos itu asalnya dari Bandung. Basa Galih ulin ka Bandung, ketika Galih main ke Bandung, Galih diberi oleh-oleh peucang ku Mang Engkos. Galih diberikan oleh-oleh rusa oleh paman Engkos. Peucang teh sok dicaritakeun pinter jeung rea akal. Rusa itu suka diceritakan pintar dan banyak akalnya. Tapi basa Galih nampo eta peucang meuni leuleus ka tenjona. Tapi ketika Galih melihat itu rusa sangat lemas terlihatnya. Leuleus itu lemas, katenjonya itu terlihatnya. Basa ditanyakan di mana menangna eta peucang, ketika ditanyakan dari mana mendapatkan menangna itu mendapatkan eta peucang itu rusa, Mang Engkos nyarita panjang pisan. Paman Engkos bercerita panjang sekali. Intina eta peucang teh dipanggihan di leuweung basa Mang Engkos moros sasatoan. Intinya itu rusa ditemukan di hutan, leuweung itu hutan ya. Basa Mang Engkos ketika paman Engkos berburu hewan. Sasatuan itu hewan ya.
Sato nusuk ditewak ku Mang Engkos teh nyaeta pesing, landak, careuh, manuk jeung sajabana. Hewan yang suka ditangkap oleh Paman Engkos itu adalah pesing. Pesing itu terenggiling, kemudian landak, careuh. Careuh itu adalah rakun seperti musang ya. Kemudian manuk, manuk itu burung jeung sajabana dan lain-lain. Harita leuweung keur kahuruan. Ketika itu hutan sedang kebakaran. Tuluy aya peucang nu sukuna tutung bari ingkut-ingkutan. Kemudian ada rusa yang kaki, suku itu kaki ya, yang kakinya hangus ya, bari itu dan kesakitan. Ingkut-ingkutan itu kesakitan. Ku Mang Engkos eta peucang teh ditewak oleh Paman Engkos, itu rusa ditangkap. Terus dibawa ke imah, kemudian dibawa ke rumah. Di sekolah guru Nagalih teh pernah nerangkeun. Gurunya Galih itu pernah nerangkan itu menerangkan ya. Yen peucang teh kaasup kana satwa langka. Yen itu bahwa rusa itu termasuk pada satwa langka. Satwa itu hewan ya, pada hewan langka. Nu teu meunang diingu ku nagara, yang tidak boleh dipelihara oleh negara. Tapi suatu saat Galih bakal mulangkeun eta peucang ka habitat aslina. Tapi suatu saat Galih akan mengembalikan itu rusa ke habitat aslinya. Nah, itu adalah terjemahan dari teks Carpon mulangkeun si Pelu. Nah, anak-anak, kalian bisa buka ya buku paketnya halaman 5 dan 6. Di situ ada 10 pertanyaan yang berhubungan dengan teks bacaan carita pondok yang tadi Ibu artikan. Kalian kerjakan di buku paketnya. Di sini Ibu akan artikan dulu pertanyaannya ya. Nomor 1. Sato naon anu diingu ku Galih teh saha ngaranna? Hewan apa yang dipelihara oleh Galih? Siapa namanya? Nomor 2. Naon sababna poe harita Galih bet sedih nempo eta sato? Apa sebabnya hari itu Galih sedih melihat hewan tersebut? Nomor 3. Naon cenah anu diterangkeun ku guruna di sekolah? Apa yang diterangkan oleh gurunya di sekolah? Yang 4. Di mana jeung iraha Galih menang eta peucang teh? Dari mana dan kapan Galih mendapatkan itu rusa? Nomor 5. Kumaha rupana naha Galih beut ngarasa aneheun? Bagaimana rupanya? Kenapa Galih merasa aneh? Yang ke-6. Naon pakasaban Mang Engkos teh sok ngalah sato naon? Apa pekerjaan Paman Engkos? Suka mengambil hewan apa? Nomor 7. Kumaha dongengna basa Mang Engkos newak eta peucang? Bagaimana ceritanya ketika Paman Engkos menangkap itu rusa? Yang ke-8. Saha anu mere ngaran ka eta anak peucang teh? Siapa yang memberikan nama kepada anak rusa itu? Yang ke-9. Kunaon sababna urang teu meunang ngingu peucang? Apa sebabnya kita tidak boleh memelihara rusa? Yang ke-10. Cek hidup kumaha pasipatan Galih teh? Menurut kalian bagaimana sifat dari Galih? Nah, anak-anak, itu adalah arti dari pertanyaan di halaman 5 dan 6. Sekarang kalian boleh kerjakan ya, kemudian nanti buku Sundanya dikumpulkan pada saat pengumpulan tugas. Alhamdulillah, pengajaran bahasa Sunda dinten ayeuna atos rengse. Mudah-mudahan
tiasa bermanfaat kanggo orang sadayana. Tetap semangat. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.